Kwa ihinda rĩa makĩria ma mathaa 10, mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ ya kuma Devki gũthiĩ Kinanie nginyagia Joska nĩ ĩthararĩte thutha wa aikari kũmĩhinga na kũrũrũngana magĩtetia ũrĩa ĩthũkĩte. Kwa barabara yetu ya Kinanie unapata ukipatana na roli pale kama umebeba mama mboga ama customer, roli inakufinya huko kando, inataka uiondokee na ilali barabara yote bado ni kubwa. Katikati itusaidie, itumwagie maji ama itutengenezee tu barabara ama hizo lori zionyeshwe njia nyingine zipite. Barabara imekuwa mbaya, juzi karibu nikufie mtu wa mawe hizi magari. Wanakimbiza magari wana overtake, wako wrong side lakini mtu akuondokei. Wafanyi biashara wenye magari wanasema wao wamelipa cess. Kwa hivyo kama wamelipa naye county iwajibike. Barabara ĩno ĩrĩa inyitithanĩtie barabara nene ya Mombasa na ya Kangundo ĩkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ na mũno ya marori ma gũkua indo cia mĩako cierekeire iganda-inĩ cia thimiti mwena wa Athi River. Magari yamekuwa yakibeba pozolana kutoka location jirani ya Ngelani ambapo wametengeneza barabara na wakaharibu barabara pande ya kwao, na sasa wamehamia pande ya Kinanie ambapo wanaendelea kuharibu biashara na wanaendelea kuharibu barabara. Maafitha a borithi mekorete na ihinda iritu makĩria kũharagania arũrũngani aya arĩa muoroto wao mũnene arĩ gũtigĩrĩra mateta mao nĩ maiguĩka. Gũthũka kwa barabara ĩno hamwe na gũcũngĩrĩria mĩtino no gũtigĩtie aikari na gĩtango kĩa rũkũngũ rũingĩ rũrĩa marauga rũigĩte mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ wa mĩrimũ. Kazi zetu hazifanyiki. Tunauza manguo, tunauza miti, lakini hakuna mtu ananunua sababu vumbi imejaa. Tunakoa usiku na mchana. Tafadhali tunaomba hii message ifikie gavana wetu. Tunauzia customer boga, wanaanza kulia tumbo. Boga zetu haziendi jamani. Hakuna vile tutaendelea kuumia na gavana ako hapa nyumbani kwetu. Na leo sisi tunasema leo tutaondoka hapa gavana akifika naweza kusuluhisha shida ya vumbi ambayo iko hapa hivi. Thutha wa kũhuhania kwa ihinda, maafitha a borithi nĩ mahotete kũharagania arũrũngani aya na kũhingũra barabara ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.